Nangphan kehang athe abang ke lalo. Pokorlo padam sai aphan. Mane. Lalo hala akeng hongni he. Ngote he dak lo huk. Khechek khechek pu. Sama por lang so peni. Bong mi phu mota chini nangpo lake. Keng lo ho, non si Woko leg piece local. Wow, oh my God. Mago. So hello guys, welcome back my YouTube channel Ananti Vlogs. So kadokave sitame, good evening. Non arni kangsam apor lo pusi. Lasi pini vlogs abang ke lalo don marli atum, ik hang alam abang ik phone nangcall vangtha pu lasi non ik arum along anda mi pu lasi. Pini vlogs abang ke lalo ik aphan chetong nangji pu lasi nangtum nanglang tha lapen non neli hem pen nangbar-elo, beng asi dolo. Hello e, amatsi keng masi non dambom jo. Lasi pitong nahang ne chinidetlo, lasi dim adim an pale nang, ik arum along an lapen jirpo tame nangdunji pu alang tame phone, alang aphan phone call masi pen kangting ke novet mati lasi lahan ta charni ponlo, lasi mo la tame nangpachinipo, lasi non hem pen ke nangbar-elo don marli atum. Kadokave tame chinilo, ingsam o, lasi non adim an pale nang lapen la jirpo aphan tame chetong ponpo, lasi adim an pale nang ante, dak ik arum along an lapen jirpo aphan chetong ponpo, lasi to ante non dam nang, ladak pen nangtum nanglangdun bom tha don marli atum, jui tik an, si to ante dam nang. Don marli, non abang jo finally lapu jirpo aphan tame chetong anlo, jo. Hi. Lahelo. Chinipo laphan, kadokave sitame la tame si channel dolo, la sitame Hebrew Vlogs pu la tame YouTuber lo jo, lahan ta support dunnon mo, laso channel a-link sitame dak description along theklong pon nangtum jo, lapen lo. Kangting mati amatsi inutvet ke jo, kedam he, so he. Thang thang ti he, sitame lo, kangting apor amatsi jirpo aphan jo. Charni ponlo laphan sitame jo, la, banghini dampo. Ingting o la amatsi pale da, pale da phrang de, de. La non Ananti Vlogs aphan la support na, nang chipaduk pi kan na, ajo kangting sitame nanglitum aphan, nanglitum paklang aphan, jo ko-an try lo, lasi support lo de, alangliphan ta. Ingsam pik de jo, jo, kep do, heri achoi chingchoi lap lo, ingsam o jo, kita mapla de jo, sini masih jo ma. Lalo. Lasi laphan tame support dunnon, dak link description along mo check non, alangli channel tame theklongpo, alangli sitame chipaduk lo, mo theklongpo nangtum jo. Banghini lasi non finally adim an pale thona, ingting kok mati lasi. Ekdom dam thona de, don marli atum to ante, dak le pale thona de ho. Ye, wush. Don marli non finally dak ik arum nanglelo ho, jo la ik lo. Nangmen chethan lo. Kalang lo, kalang lo. Viewer do nangmen chethan lo. Kalang ma to, neli men ke Sodar Bey pu. To ante nang dam kam sai. Nanghang pasi ke lagi. Chethan tha. Nangphan kehang athe abang ke lalo. Pokorlo padam sai aphan. Mane. Lalo hala akeng hongni he. La chorap pen nang pu. Avo ta ong-e bang phli pen jon thom ni si doji. La na he. Dak quality kaprek kaprek. Lasi kolom nang si chui ma chongmai ko. Aja tame, aja tame. Lasi guys, nangtum ta vang pate mo nangthan de. Don marli, non nangtum tame arjulonglo, alam abang itum chinine hedi ke bang. Nangthan de mati, lalo si pamang surprise, huhang ya. Lalo pamang huhang, surprise nangpi amatsi to choro lo ya sitame, itum aphan tame lapuson surprise tame nangpi thek apot. Lasi non abang alam abang itum chinilo lapen ne tame nangthanpo, non abang ke isi ning arong ason lo, alang mane isi party ason hedi, kadokave jirpo atum pen chorap pen nang pu aphan si alang ne hang pulo lasi. Nangtum nanglangdun bomlo non dak local avo vo si thaji pu alang. Kalang lo. Jon thom pen la ta dini ne ko-an si de non jon thom pen. Enjoy bi kan. Amonit bang bang phli. Nangtum jirpo ke bang phli he lasi non itum lasi juthat pu pulo si nanglangdun bomlo don marli atum, kelang bang pajut thona no, kadokave sitame. Kalang lo. Choningri lo. Paningding nangpo. Kadokave sitame nanglangdun non ke murder po vo aphan. Lalo. Murder. De nanglangdun bom tha don marli atum, itum choklem ahorji pusi kete jo ingting lo, anso si dere po. Si nanglang bomlo don marli nangpaklang bompo de. Ik ta jo si jo, si lele o. Kalang lo. Ningve party aphan lo jo. Ahem asor abang ave thu, ahem chedamji thu, amatsi lasi klem nangko. Ko yo ni ye dolo. Oh, jo. Rang vedetlo. Rang vedetlo, kat pijuilo, alam abang party chong pulo de. Amatsi abang lahai chisret ma kat pijuilo. Adam nang pulo. Lalo. Vet kedo memo. Oh. Ante ho, thang thelang bo. Oh. Oh. Alam abang ningve ke local. Ngote he, dak lo ho. Khechek, khechek, pupo na. Yo, don marli. Lahelo. Pilo corona vaccine chipidun ma tilai lai. Tilai lai de. Ya. Ya. Na murder pu jo dak lo ho. Ek ok, ek ok. Pathi pu ma. Kori pame no de, murder kori pame tu case ave bo, thanglam ave bo. Ave. De, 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 de. Alam abang vo pathi ahe don marli neli hadi jinso do. Thalang yo, jo de ho, nang la na de ho. Kecho ba jinso se he, kepathi abang jinso do thalang de, thalang yo. Oh de. De cho de. Dano. Yellow. Ave pai ve yo, sardak hek hek de yo. Oh, tur hek hek de ya di. Kithi pu lason helo bon ya chethe velo bon. Operation yo. Thek ta thekthe le ko, ne si hangthu bin lo lahan jo, ne arleng chepong chot tahai bon na. Nang lo ko, arleng chepong nang de. Arleng chepong chot le le, hem toi jui ti la pabunai kangat po. Me lang paso lo don marli atum yo. Vo kinim po lam abang kangsam apor apot langso peni. Kangsam apor langso peni. Vong mi phu mot ta chini nangpo lake. Chinine lang pote don marli atum nangthan lo de. Kangsam apor vo that pote mot ta langso peni kephu. Sam dugi ke. To nanglan bom mo don marli. Yo don marli. Don ketun mo pulo. Ingthan tanglo, ok ingthan tanglo yo. Pachono dar ni ma hem toi jui le phan acho dunong le. Chamus ke cake ma ma koson nang. Are chamus ke la nanglo, ok si choi bo. Are ingdi nanglo, ingdi tet bo. Pachono dar ni ma hem toi jui le phan party nangchodun kam ni ko lo ko. Hem nangtoi jui, hai mai hem amo chelang he, mo hem dam chiru bonong le. Leng toi chok tiko. Tangte kam ni la pameno, dam nangpo ko mo phone nangkor lo nangphan Ronghang. Tun bo pulo don marli atum yo. Si nanglang dun bom mo. Dah, cholo. Oh, leg piece ho klangrok lo, leg piece. Oh, ho, ho. Oh, ho, ho. Pini thako, yo, alang dun lap lo. Sama lang po. Chor tha. Chor tha. No, okay. Jadi ko chamus he. Choklo. Menu de choklo to. Oi, arlo chamus bilang he, bro, nangthan tha yo, lake ekdom yo, cake thako to. Don marli, lalo nanglang bom mo de. Ano lo ne. Yo don marli, men, kemen lo yo. Cholong lapu de yo. Yo, oho, angkren pen ata, kai lam do selo yo. Adung pate bok re di ko chori do ki. Ei, ko kiseng lo mai ma, chori do kam li, hem dam nangpo nangpo kam li. Chutang de leng to ne pulo ke. Cholo bodi men bo bola. Thanang yo ne ekdom dhuniya pa. Ke lapu la lai, oh, ko me ave pin bola ke yo, lai arvo ke. Kam kam li chuchu de ji mane. Jo, oho. Ko me avedetlo lake yo, yo, don marli lake. Ya, boil si bonai lo, mula phulong pen, lai pat arvo ke thiya. Ke pu abang ke, kenilo, hala abang ke. Dry fry si bonai lo hala abang ke. Thutum tu dang lai pen. Oho, kalang lo. Pinso atum angse mahan an tang tang pro ta thek bon yo, pinung ve ke. Nang paklong ri, pinso atum. To, don marli nanglang bom mo de, kemen lo pusi. Don marli non abang anchu pulo de ho yo. Tang lo. Oho, lai pat arvo, okay, okay. Garam, garam, mangso. Ukir, ukir. Ya. Bhari, bhari thek jitin ko, bo hem toi jui di sana. Kare kore yo, kare hira thepi. Jo, ok dolang de ko marli yo, jo. Tu no ko cholo. Dak ke hem son ro, o po pa chuno, pu nangphin bang lo ko, nangmethang lo chu nangpo. Jirpo hem ke jo. Cholo de ho. Cholo, ne chuman melang ko de ok ta. Chumesen. Chumesen ma. Lake akeng lo ho, non si ko leg piece local. Wow, oh, maga. Mago. Jo. To ko, to, to, to. Api, api akeng. Akeng chuche se jo, la he. Ko lo ko, oi. Pinap. To, chok de, pinap lo la ni. To. Yo, don marli lai pat arvo. Jo, don marli leg piece. Chok, chok. Jo. Tangra, local binak pot bon jo. Tumi pik lo. Api keng puri bon. Mirson si tun. Choro lo de Mirson. Tumi pik ana ko. Jo. Do vetan chong seli yo. Meeting ko, alam mang aju binang mayo. Ngam sa jo. Nang mang chepat ture riko, nang paklang mon pe nang ha. Ni si tun. Te, don marli, non an chulang de yo. An chirong lo lam mang ke. Si non ko an chulang. Don marli, non abang ke an chutai lo. Si kadokave sitame, non abang ke hem chedampo lo yo. Kalang lo. Puta lo. Bang po. Puta lo. Dek kisik na bano ni kecho kadun. Tang lo. Kecho hedi ning samjin lo pu ikhan tame. Choro pi ni lapuson. Ekdom samjin. Kecho program hedi surprise na pithe apot he. Tengke chokang lo, pe-ik tekang lo yo. Ekdom non bang chedam ro ban cholo lasi. Kalang, ikut ni ikut ni set han lo. Kecho hedi local mangke ari biteng tang o masi. Kevang atum le ikut ni set lo. Pi tani bang ikut ni set. Ne hello, last lo. Last lo ending lo. Choro lo kevang apot. Finishing he, a-move ke lang mepik pikan kamu he. Hekor, hekor, sukor, sukor. Choro lo kevang atum aphan ta de. Alo. Lasi non bang apor sitame 9:50 malom lo. Lasi non bang hem chedampo pulo itum tame so helo. Helo ani kali lo sitame ajo bina apotsi. Lasi non bang itum achikak pi pulo lapen ik aphan tame choro pik lo. Lapuson kehang ma surprise na pithe po. Kalang lo. Kenan cho tekang lo yo pini thu ke. Pen kejutsi bang ke lalo la Anon T Vlogs aphan support dun tha. Non ma ke single la. Ne ta single la. Oh, yo, support dun tha. Yo, la ta lo. Ya, don marli atum pini vlogs bang kelan helo, lasi nanglitum aphan choningri lo, neli channel along kimi lang tu subscribe iknon, lapen ansose nang share pitha, lapen nang support dun iknon, don marli atum. Na neli channel kelang apot tame ansose nangtum aphan tame choro lo. Lasi pini vlogs nang kelan helo, si kadokave sitame dome thangme lo, lapen good night lo, kadokave sitame, si mo kaprek a-vlogs mate kaprek a-scene along netum chetong thanang de, kadokave sitame lasi bye bye lo. Tata. To, good night. Single la. Tata, bye bye. Yum.